Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Today we celebrate Jamhuri Day, the day our country gained independence. We are proud to be Kenyans, united by love, peace and unity. Happy Jamhuri Day, dear Kenyans. Kenya ni nyumba yetu. Tuko na uwezo, tuko na nguvu na tuko na matumaini. Let's continue building our nation one step at a time. From farmers, technology, real estate to entrepreneurship. Wa Kenya tufanye kazi kwa bidii. Kwa miaka yote tumekuwa taifa lenye upendo. Let us continue to grow pamoja and support each other. As we mark Jamhuri Day, let's embrace our diversity. We are one Kenya, one people. Happy Jamhuri Day from all of us. Let's build the Kenya we want and the Kenya our future selves will be proud of.